Shiga hpe hkam dan nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya ten kaw na, 2025 February praw 1 maga ta praw 4 ya shana na buga shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Yung kawn tang madun sa wa na nngai. Rani Simsa Media Team kawn woi awn galaw ai sumla madun lamang hpe Laiza Muklum Lawk 5 Hparat Panglai Research Center kaw January 31 ya shani kaw na February 2 ya shani du hkra sumla madun lamang hpe galaw ai re hpe chye lu ai. Sumla madun lamang hta mu mada lu ai sumla ni gaw, manmaw nmawk majan a majaw hpyen koi yen hkawm nga ai amyu shayi ni hte ma kaji ni a sak hkrung lam hpe htawng madun ai sumla re lam, Rani Simsa Media Team na Sara Zingtung Yawng Htang tsun ai. Amyu shayi ni hte ma kaji ni gaw manmaw nmawk majan a majaw, nam maling kata si mawan n nga lusha yak hkak ai sha n-ga, nam kata hkrit maja let yak hkak ai lam amyu myu hpe tut lai nga ai re hpe mu mada shangun mayu ai majaw, ndai sumla madun lamang hpe galaw ai re lam, ya na zawn tsun dan wa ai re. Ndai sumla madun lamang hpe gaw lai wa sai 2024 ning hta, Htai mungdan Chiang Mai kaw galaw lai wa sai rai nna, lahkawng lang ngu na sumla madun lamang hpe gaw Laiza Muklum kata hta galaw ai re lam sagawn chye lu ai. Hpakan kaw February shata praw 1 ya shani, Myen hpyen gumshem dap hpe ninghkap n ra sharawng ai shawa n-gun madun lamang galaw ai re lam ginra masha ni tsun ai kawn chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn mungdan daru magam ahkang aya zing madu kau ai gaw, shaning mali ning ladu hkrum sai re. Mungdan daru magam ahkang aya hpe n tara ai sha zing madu kau ai Myen hpyen gumshem dap hpe n ra sharawng ai majaw, shawa n-gun madun lamang hpe galaw ai re lam mung chye lu ai. N-gun madun lamang hta KIA, PDF, NUG hpe madi shadaw ai hte, zai mazut gumshem ai lai ladat hte, mung shawa hpe san nat ai, dip ka-up nga ai Myen hpyen gumshem dap hpe n ra sharawng ai sha n-ga, shamyit kau ai hta mung shawa ni yawng shanglawm ga nga nna, laika pa ni hpai let, lam hkawm shawa n-gun madun ai re hpe chye lu ai. Dai hta sha n-ga, mung masa hte seng nna hkyuk htawng kata surrender hkrum ai ni lawt pru wa lu na matu mung kyu hpyi ai lam ni lawm ai re hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap maga na gaw January shata 31 ya shani hpawng ai zuphpawng hta, mungdan n simsa shi ai ngu ai ga baw hte, mungdan daru magam ahkang aya hpe shata kru bai kahtap zing ai lam tara shang ndau da ai lam mung nga ai re. Mungmyit Sinli ga Pangsai Tsi rung kaw February 1 ya shani hkying 10 grup yin aten, kadai re n chye lu shi ai mung shawa langai lam kaw sengke galau dagup nga ai majaw, ya aten Pangsai Tsi rung kaw hkyak hkyak machyi masha madang si si nga ai lam, ginra masha ni tsun ai kawn chye lu ai. Sengke galau dagup ai shara gaw 105 mai makau kaw rai nna, dai masha hpe shimlam la nga ai AA hpyen la ni mu hkrup ai majaw, Pangsai Tsi rung de htaw sa da ai lam tsun ai. 105 mai hte munggu sa lam lapran ya na zawn, sengke galau ai manghkang ni n byin ai na sai rai tim, dai hpawt bai byin wa ai re. Gara kaw na kadai re lam n chye lu shi ai majaw, 105 mai Pangsai lam de hkrunlam hkawm sa ai dum nta masha ni mat ai rai yang, Pangsai mung shawa tsi rung kaw sa sagawn la mai ai lam, shi sawk galang shiga tang madun da ai re. Shiga hpe hkam dan nga ai mungchying mung shawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.